Hello. Microphone hi check kasā try sāki. Wui mong eina ina incident akha hāngmida. Achon thang, Yaokahong manai de. Monday thang call sāra ko. Call sāralaga, sorry, nana coming Sunday nana message khuimihaolu da. Hāngkhup kaveo da. Kathā no. Ina, mapaningla, na, ojā, i makhuiga, hāngda de. Khiwui vang khala. Maramdi, ina sixth sense kaji hi vāda leida, mikumo shong eina. Iwui ningli machukchinda, chiwui hapta laga, chiwui hapta hi pot mama chungkha da ye, i machukda, cho ojāna i de course sāralaga, message khuimilu da Sunday pai, i de ko ai pai, ne, da machuklaga pam kasāngda. Cha, da course sālaga ni iwui. Niwui di shock sāngaida direct response mi den, ojā i khuibi. Da. Ojāna, pat khai lam sāmilāklo, ojāna, ya, awui ni rā, ai, message khuiwui, vai rā, ta mai de, da, ning sāvai. Kha iwui ni na ngai ba ka. Maramdi, Varena awui tamchāmeithui jida. Nali ot manga busy sāka, sālala. Ot kang chi, chi phune, chi, kena angai chine. Iwui vang la, hi sākhuiva microphone sanglaga nana tu ina first time. Arui ni rā mana leilei, masāktak da. Chimang maningla, hili kaninglaga message ta nila first time. Laga ithum mikumo akha sālaga first time mi ot manga nung chi kathā no. Achukera. Machi ye. Machi ye do. Machi ko chi ni ka ni rā so mi do ka ni pe chi ka pe ka ai ni. Ka, kasā sā chida, Varena, phāwui among leiye chi ithum rāsāsei. Rimeithuida, kasā pāwui Vareli ningshiye. Ida rangkhami vang, awui, otram katsu khavai mining okhuida, Mumbai, niralaga, missionary akha pai, okpakliye. I kadai chingkhuda, seihā sālaga, mayālaga, ara rāmaningngaire, nathumli seihā kasā, nathum shida leimichikralo chi, hāngngaiye, kathāneli, do yashikpai ya kokopa, hikathā, masingka khai, hotbit chikamida tikina, nawui testimony share sālu, Varena nali, nashi shimkhurli sāmikahai chi share sālu da, o, miva, ningshiko, Pastor Deingrumna da, masān namlei, ka board bing, board of trustee, dalangida. Himli, home missionaries bing. Nathum kachungkhali ningshiko. Atam machida. Ina rāzangdala nathumna ngachonmi, supportive sālāk eina, arui rāshungda, iti, one ma ping sāpleiko, seihāla sāmilākmiko, chi, ina shānguiye. Arui, azin, iram aina saikorali ningshiye, ithum atam kasang pāchālala, Varewui tui hi, Varena, ili sāmikahai, Vishnu sāmikahai, kala athumli sāmikahai chi, ithum machukkumlaga, sokhami atam sālāksa chi, nathum tongli welcome sāngasakda, hi hāngngai. Ithumna All Saints shāching kaji, time and tide wait for none da shāching kaji. Matuilaga shāida, meaning mathei ji. Time and tide wait for none. Da phunglaga kazatmeida. Kachi meaning la mathei. Kha ina arui prepare sāmamānda ili machukping zat akha na chikla. Ithum atam hili khipāna pamsā ramli. Atam hili ting ting mangāshong zatpaiye. Khipākha masāpaiko. Atam yamongli aman sāke chi, tailāk eina khipāmina theikhala chilama. Bot kasāmi, office li kazatbing, tailāk eina school, college li na chungphak tara. Achungva, kapila atam chālāk eina tira. Kathuila atam chālāk eina thuira. Wash up atam chālāk eina sāra. Dress chālāk eina atam chālāk eina sāra. Otpam chi atam chālāk eina vāra. Kuphai chili atam chālāk eina hanmura. Da, ot khavābingva atam yamana sāchila, la chimo. Nganuida leilaga kathāda, atam hi khango thā chi. Kha slow sāda lei. Kha arui pama, chithāda inao mayang khai da, tingda leida. Iwui age li na hāngda leina. Thuira pama chida na, atam chida. Khango vāhailaga, khayong vāhailaga, kangmei haida. Kuma kaji ngalāng vāhailaga. Kachāng akha, hapta akha, chili soka kaji zāre. Pik, khuya masāhaida, pik, haida pik. Shimānhai. Kalāngda sāhaora. Atam hithā chi, ithumli theikhuiya. Kaji thāva, Mumbai li rāpamlaga, ithumli ngachaili va, kum tharā kathā. Kum tharā, kum pamkhuida pamhai samjap tamlei. Arui athumli rewind sālaga machuk yanglusi chi, maya, amri li rāpamsai da. Aya, kayā ta kamlida. Ara kum tharā shakra wa, shin, kida zatda lei, kida. Yo, atam hi chakhat, tak chakhat mi ko, da, kida zatkap da lei. Ecclesiastes chapter 3 lili, ithumna kayā machang, atamwui awongli, kasek, hina kapihaida lei. Ithumna chai, Solomon awunga hi, thangmeina thangmeimeikap kaji Bible li ya, awui kau, ana maleimana, opportunity la, iksham malei sāmura. Ana ithumli, ithum stay kila la chikapa. Ecclesiastes chapter 3, 1 to 8 da tangda pākha tharan chiti, list tharāda mati, pair of human experience, dan yang da, ithum mikumowui mirinli experience tharāda mati chiti. Kapharāwui atamli kathira atamli, ithumna ningsanghai chida, shop, shop ya atamli leiya. Kala prai rarwui atamli, chingri kahai atamli da, list ta atam shop te. Kala hi ungshung khanzat hi, mikumowui mirinli kha Solomonna hāngda mi baba. Atam kachida, ungshung khanzat hi background ni da kharā mi te. Ana, naomayara pāhai chili. 11 chili kapā, chila kathāda chida. Kachi, akatang mati. Varena haokaphok eina thuilaga katang eina tangda, khi sāhai khala kachi, mapāshokra vai sāmihaida lei. Atam kathāda, nu mirinli, nu mirinli, shokda lei hi, na i phap matāra manei da, ka lei tengge. Ina ina. Shritu. Question sāngai, machukngai baba, ini. Thākha, arui rāngamda lei ithum chili. Na ina maram hiwui vangda seihā sālaga, shimkhur hiwui vangda, nawui ot mangāwui vang, iwui ot mangāwui vangda seihā sālaga, ringphā pa. Wanghan ka, arui pending area leila zangda ai fadi kai. Ya, khiu. Arui, lushi, arui kazipla. Varena, iwui mirin eina, ishi shimkhur mirin eina, awui atamli, hili thanglak, awui eina, ithum cho, mi khavai sāsa. Yes. Mihai ithumwui, Varewui atamda phāmeikapa kaji eina ina, maram kaji lei machukrangmei, emi chuida. God's timing doesn't work according to human time. Khanva, Varewui atam ida, khabom atam, teikho ne chi. Maram khali rāda da ili kada o hi. Maki ai khali, na ni rating masātu. David wui mirin eina ithumna machuk yangsei. David na lākda leida leiga Samuel li. Cho, Jesse shimkhurli vālaga, ashi naongarā, chishat leiya, ashiwuili vālaga ina Israelwui awunga sāpai mi akha kapaida lei kho da hāngda Samuel na ne. Zatchiwuka David shimkhurli vāya. Chili vālaga, avāvali vāsāmi chieina, cho, i Varena kasohaida shishikhi rānei, nashi chi naongarā, nawui naongarā chungkha leiya. Ili khuirālaga ku chieina, rimeithuida ashili rimeithui chi, Eliab li thanrai tu. Chieina Samuel li yangleoda ashiwui nao rimeithui tu kachieina, yaochokak mi kahaka, Bible lila hāngda, a hi king thāda de. Awunga thei yesh de. Chieina Samuel ningda, ya, makashoi. Thei Israel wui awunga sāmi hina da machusai de, kha Samuel li Varena hāngmi de, pa ki mani. Mikumova, ithumwui appearance, ko, kha iva ringaiya ko, ina hānghaowa jida. Chieina katei china shokngasakserlaga, thākha, ili mazaklākthuwa da Varivarana shanda. Thākha nashiwui limli maleilākthula da ngahān chieina, Avāvana, ishiwui ling aniwui thuida. Ava yaohongda da, da hāng. Chithāda kajiva, David va, chālāk kapai thing sāda lei. Khanganila rimai khili sāhaida, anika, khikhala, vaccine sā, kasā khanila. Cho avo khuilu, nena aja okhuilu. Ungkhameoda, ana khakyang kancha, Samuel ni chidei. Ahi, atsak ta ina. Amai khanti ina, kala ni chi. Tharsai ina, rāsai daptei. Chieina, Varivarana Samuelli, hipa hina, da hānga. Samuelna thaokhui kaphung chieina, ali yaoyaowa. Chithangwui eina, Davidli, nana chu, thangda chithāda yurchithāhaowa. Hili anoint sāvāhailala, David maningda haophok sā. Ithumna machukrumlise. Mikumowui ningliva, Samuelna ara Davidli anoint sāhaida, awunga sāhaida, da hiyākha luichangkahai. David chi athumli ava zingkum tharāda ma, kala mang fui de, da hiyākha luichangkahai da awunga sāhaira da machukdalei de, changmao kani ya. Kha ali, another 15 years, ali right sākhui Varivarana tamkhamichangli. Chili khi sāla jiakhava, ana, ali anoint sāhaili, awui own profession, ana yao, own kasā avāva ya, khi masānse. Chang, they always say, ana yaohongda leilakha, awui yaobing chili, shangkha kala singmongna, 1 Samuel 17:71, chili sāli. Attack rāsāda tharan, yongkazat da tharan, kala singmong china, shangkha china khuiada tharan, David china mangkachāng kayongva, athum moida vang, mapailuilaga, chimang maningla ali makhaida sākava, singmongwui moha chi, thumpiwui aki, trouble is doing, china is stand up. The next day, ina kula chika Goliath, this grand of, so, ili yui so khipāli do da challenge sākhavai atam chāda, David on national legend, ali ka kala, wahai pakcha ina we khoti. Okay. Chimang maningla, ana ringmada leilaga, a rooftop tongchi masāpa. So daga, ali sākahai kathukshi, try science de. Chili, Davidna, iva, so chili, direct masā, response mamimara, kha, iva, ali mira, pheokhamira, ojira. Chi, awui, awunga, ibang bong chi masāmara, ali pheokha, apongli da trust sā. Ali malu kapingli, apongli da trust sā. Chimang maningla, ana, chance kathukshila, sāmida, songli sākhavai. Kha ana, Varivarana thaongaohai mi chili, a, pha, isāda, hi kasā thukha, ithumwui ningva, ningna machuksisiya, David china isālāksa, ana, kei kathumna sākhavai chance to atam tharan, da kei lo, sākhavai da, awunga chi hithāda phaora, da ni kada haipai de, kha David rāwui atam chili rai se. Chang rāwui atam lei, ithum chingchi ba se. Na ili, Varivarana marakli, nana kapo chi, masangkapam atam tharan, na hi do. Ana ina hāngda iwui mirin, life testimony ina, soda chu share sāngai. Hi hi, 2016 li rātāngai wo. Katānli, Mumbai rak kachivai da 2016 li. Chi atamli va yāng sāla rātā ho. Hek hek da sāmi kha ya. Macha acha va, mi kha rātā da lei. Otram ngathara da, seihā sāna rātāi. Single eina rātā lei. Kha, hili rālaga, ot maran cha, Varivarana hāngda, ka su to cha pen. Nawui atam maningthura cha. Hāngla sāthuili active kachanglaga, tao kachanglaga kazat atam maningthura ka asungna sālei. Thāda sātheimeili moida sātheimeili nina. Kha Varena no, jo iwui. Chieina i, iwui otpam hi maleimana da chukri. Chiwui eina i Bangalore tāva. Bangalore tālaga i chili ringrānga chu reina phākahai sā. Chiva i Bangalore tāhaida church kateonao avāda ot sālaga kum mati shida zayaro sā. Vareli chi sāsā. Chimang maningla iwui course kali MSc Counseling Psychology la ana hokhuilaga ot sāsā. Chimang maningla i, ina makasā haoda tharma. Bible tammamānla football wui coaching la license kida, T license samsāda naoshinao football coaching tamsāda. Thāda Varena i naoshinaoli ramang chu pai khabo khabo achu le stone ni haisā. COVID-19 na masāpai kida rāhanungao. Hanunglaga aruiya mi football sāla rāhanungrai je khi, khi ot angā leira da masāda pamhairang cha. Varena khaikha eina 2021 wui eina hangda 24 vāshungda again ili rāhaoda DBC wui chili, chilila Varena Children Ministry chili coordinator akha sāla ili Vareli sāsāda. Daily ana awunga masārangla ali Varena shape sāsā, Varena ali apong chithei khangateila ilila 2016 wui eina hangda 2024 wui thā uchu kati ba. Ini sā de. Kau. Haka arui chai i, ina moda lei, sākapram lei, da machida phei. Da chakli hāngngai. Varewui atamva. Vareli da i rai sāko. Vareli da i Varewui atamva. Rai mi. Da machida sāko. Tangdile. God's timing is everything. Varewui atam hiva huina haowa, chikona pāmane. Genesis li ithumna pā chapter kathā leisā. Abrahamli Varena, ina Sarah nali nao mira ko da Abraham atam hi, Abraham hi 75 year kahaowui eina hiya. Mikumo shongli machutkava, hiva huina haida, Varena haida. Ani, Varena promise sāchi, aga, ani thing ne sāsai. Kha ngalāngda masamphangmade. Ithum mikumova instant chi chingchāngde. Kha anili khushi sāchiva, another 25 years. Zingkum kathā kala ani raide. Anina nao sā, chikene hāngchiphok kahai sāde. Chithākha ina Israelnaoli, athum Egypt wui azingli kasāng khangarā kahai atam tharan, actually promise de, Varena ina nathumli narai chiwui eina thanshokra ko, chi chi athum, actually promise de. Kha thākla zingkum kayākha raila. Ningkhān samkaphang chi zingkum shākhi rai ni. Mikumo shongli chi, kachungkha chāng hiva kapai maningade. Kha Israelnaobing chi chāngki raida sāki. Chimang maningla Mosesli Varena, jo, arui chiwui eina naobing, mimi Israelnaobingli, Israelnaobingli thangkhuilaga zanglu da homshok mi eina thangkhuida, kachangkhat kachimshong mani 40 days li camel chi khararshungya. Kha athumli another 40 years zangsa. Hi kali chu sāda poma. Mikumo shongli na pamo chu kha hiva huina kahai, kha Varewui vangva, ithumna second kali hānghaida va, zingshong akha hi zingkum thikha kathāni, kha zingkum thikha hi zingshong akha kathāni da. Ithumna hāngya, Varewui atam chi, atam sai. Second time, you read it out, right? Ada Ezekiel eina rātāde. Kathumde, 2024 li, ishi Bible, ishi rāda, ot mangā tharā, ega samuk zatda. Rāda, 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 ili, second try sāda rāda, rātāde 2024. Hiliva, single la maningla maningla, double rātākha, amik family chi sālai. Da hili rātālaga, phākhamei leikha, Mumbai li achi ot sākhuira, da rātāi. Kha Varewui thang Paisai. Hili ot kasābing chaka kaida, strength na kaida, vāda vākhuisu. Kha Varivarana nili akhashida chance ni. 2025 li, kachāng March mangli, Sunday school li ot sālu da, sā, ot sāmi. Hili rā, WhatsApp li. Chithākha ya, thāda family da sākachap da, ngadi chukki da, ila ot mangā maleida, hili khi sāra da khi hope chi khavai sā. Chieina thākha, iwui atam kachāpi, ramdam, Mumbai da kha da, machukda kha, Shri, vai da yawe da ni chi hope malei da, rangpa, zingkung ni ai do, ai ne chi. Hikathā atamli ili takpui sakla. Maramli na ili Varivarana maraida leilakha, immediate result masāmana to atakshi na dang stay with you. Ali, ai de sa. Ali sakti sālak haida. Sattu rami kali ta ve. Chimang maningla, iwui masākhu, iwui ot masamkaphang chili focus masāhaila, kha Varivarali serve sālu, maram khikhi tak masātei. Maramli na mi khangarai da tharan, Varivarawui eina tāthuikahai sāda. Kha nali tāthuikahai sāda. Kha Varivarana maraimunda leikha nang chi kha rāchila. Nawui ot ningchāngda lei, nana ot mangāwui vang poda lei, shimkhurwui vang poda lei chiva, na tharmachina seihā masāni, chi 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 da sāda. Chimang maningla, embrace journey. Hila nana raimunda kha process chili na enjoy sā, hila shanting sā. Sometimes, waiting hiva nali vang, khangarai hiva nali vang, sāwenen bo. Kha chiva Varivarana nali perish sā ko chi chi, dan shak mi si ve. Kha kachungkha di. Morei atam kachungkha tapa chi chi. Chiwui kha kachungkha point di. Morei atam hiva nali vang, hap lak tho. God's timing is always perfect. God's timing na nali vang best. Chi, iwui believing na akshi tha, right? Ithumna Galatians chapter 4 verse 5 li kapā tharan, atamna ungkashung atam tharan, Varena naomayara kapharat mi chi horai. In the fullness of time, God sent forth His Son. Ha. Varivarana Jishuli opportunity chi khorāwui eina promise sāhai chi. Hānglā sāhai jiakha creation eina ungda promise chi haikahai. Kha atam ready kazatlo. Kila, kala, da mo shong de. Ithum mi kachivana generation to generation ngarai, century to century ngarai. Kha 2006 years back chi. Kha maba. Mikumo shongwui na kwa chi sakta. Kha thak mada, ata kida hāngngai na. Varivarawui atam hiva nali thak ko. Kha Varivarana awui atam chang chi chi da. Ishi sakta ko chi, ishi sāi. 2026 hiva. Iva ara, ara nina ma 2024 wui la, hope maleilui da, hanungkahaida. Kha ramlunglaga pāva ini, ishi pāvana ili pamsāda, ina ramli pamsā. Seihā sāva, matak thaina. I kachangkhat Varivarali lo program lo sākhangra, ili anu hokhuiya kachi ila. Shākhuihaoda seihā kasai. Chieina 2026 li, i ramli pamlaga shim sāmamān lei. Ara iva Mumbai li va kachākha, makāra ra, shim va hi sākhuihailaga, shim kujena shim va kumi, atamli ni plan kathei, ramvak li program lo sāvai mi sālaga, ani thangkha, ungaora da, shim chi tong, hai, kha ana, kha, kha, Varivarana kachikathāli katuiwuida, ili kor sāra sāpai. Jo, Mumbai li otpam makhahāna lei kum hāngse. Ili phaningmi sat, ili machukhui sat chine. Sikuwui ningla Varivarawui vang eina ina seihā sā chi. Ngalāng ningmung hāngha. Arui hāngkam la kha ili machukmei. Sākha chi achi compare sāmamānda. Thanks ji ina. Ili machukhui sat. Awui atamli. Iwui timeline va 2016 eina, i shokda leilaga sāhaora da rākahai. 2024 la, thāda chilila sāshap kala da chi rākahai. Kha God's timeline, Varewui atam, no, sorry, ja, after 10 years. Vareli, ila pangchai. Na interview vāla, na otpam kachangwui vang seihā sāda leila, promotion kateowui vang otpam kadar phāda leila. Vareli Varena ani phāmei kharāli atam zangkho, ili zingkum 10, ili zingkum 10, right? Sab khatam, nali la Vareli atam sāsā, right? Go. Aruila lalamina. Ishi Baba hili seihā sāda lei ko, ishi akha lei ko, chila the right ko. Varewui atam chili chak, ina chila samphang sāda, here, Sunday. Proverbs chapter 16, 9, hāngkahai thāda, mikumona plan sāya, kha Varena ungshung sāpa chi, nali kapam sāsanglai. Aja rākatui, mi tongli yo. Ina machukli kasā khalei, Baba, Vareli, Varewui atam ina katamiva, kateiko, Varewui atam chi, always, Varewui atam chi, kai sai. Vareli, Varena nali ngarailu. Great. Nali, nali, ina shit sāmei koi tumo, hāngva ke, nali, mikumo sāda, rush sākahai, katot kahai, sāsai, katot kahai ya kuchi, mang sāsai. Kha Varewui, chāmeithui kaji, atam chi, patience sāda, kida, raisai. Chipang, ithumna hapshida. Ina shāngkhui. God is good all the time. Vare, I'm so proud of you. All the time, God is good. Atam kachida Vare hi phālāka da, leida hapchingda ningche, aja lu shāngda kai. Ithum Varewui atam chida phāya, kala chipang, Varewui timing hina, nawui vang, iwui vang, shimkhur vang kala Vareli, yoga akina tsakhi vang kala awui timing, hapmeikapa, hapka, chi, sok, sāpamei.